26 maja. To najpiękniejszy dzień w roku. Dzień Matki. Zaczęto go obchodzić w Stanach Zjednoczonych w roku 1910. W Europie dzień poświęcony matce pierwsza wprowadziła u siebie Austria. W jej ślady poszły wkrótce kraje skandynawskie, a potem inne. W Polsce po raz pierwszy obchodzono Dzień Matki w roku 1923 w Krakowie. Dzień ten ustalono po to, aby przynajmniej raz w roku ludzie uprzytomnili sobie, a matki odczuły, jak ważna jest ich rola w społeczeństwie. W tym dniu wszystkie mamy odarzone są szczególnymi dowodami miłości. Przedszkolak przynosi swoją laurkę, uczeń łaserecznie wykonany upominek, a dorośli żyjący nieraz z dala od matek ślą im najcieplejsze myśli, kwiaty, telegramy. Najpiękniejsze strofy do matki pisał w swoich listach Juliusz Słowacki. Dla niej wielu piosenkarzy dziś śpiewa piosenki. A ty, drogi tato, jesteś tym, który towarzyszy mamie i podejmuje razem z nią trud codziennego dnia. Wspierasz jej działania, pomagasz, doradzasz. Czasami tak ciężko pracujesz, byśmy wszyscy mogli żyć spokojnie. Posłuchajcie teraz, kochani rodzice, wierszy i piosenek w wykonaniu swoich pociech. Maj to życie, maj to kwiatki, psy konwali je różne bratki. Maj w uczuciach tak bogaty, maj to także święto matki. Maj to miesiąc najpiękniejszy, taki świeży i pachnący. Tobie, mamo, go oddaję, by ten dzień był najcudniejszy. Byś się dzisiaj uśmiechała, byś nas zawsze przytulała, byś nam winy przebaczała i serdecznie całowała. Abyś zawsze przy nas była, najpiękniejsza i jedyna, mądra, dobra i kochana. Taka bliska nasza mama. Dużo mamie mówić miałam, lecz gdy biegłam, zapomniałam. Więc mamusiu, nadstaw uszka i zapytaj się serduszka, niech ci powie jego bicie, że ja cię kocham nad życie. Po co jest mama? Po to jest mama, aby mnie wzięła na kolana. Po co jest mama? By pogłaskała po głowie, podarowała opowieść. Po co jest mama? By zawsze przy mnie była, pomogła, pocieszyła. Po co jest mama? By mi pierwsza pokazała księżyc, i pierwszy śnieg na świerkach, i pierwszy deszcz. Odkąd pamięć pamięta, zawsze ze mną jest ona. Łagodna, uśmiechnięta, nad łóżeczkiem schylona i mówi z dziwną miną, znów minęła wiosna. Tak mi rośniesz, mój synu, jak śpiewająca sosna. Ona pierwsza pokazała, co jest dobre, co złe. Ona pierwsza nauczyła, jak ubierać trzeba się. Ona zawsze mi wierzyła, nawet kiedy było źle. Ona jedna zawsze będzie mimo wszystko kochać mnie. Drodzy tatusiowie, przypuszczamy, że jesteście trochę zazdrośni, że nasz program poświęcony jest jak do tej pory wyłącznie dla mamy. Nie bądźcie tacy. Przygotowaliśmy też coś o Was i dla Was. Wie z kalendarza każde dziecko, że swoje święto ma mamusia, a tatuś także jest kochany, więc ogłaszamy święto tatusia. Gdybyś ty, tatusiu, nie był dobry taki, co by też robiły twoje biedne dzieciaki? Gdybyś nie miał serca tak bardzo czułego, płynęłaby łza z oka niejednego. Gdybyś nie pracował tak pilnie dzień cały, oj, biedę by twoje dzieci nieraz miały. Tak bardzo nam z tobą bardzo dobrze, tato, ale cóż my w zamian damy tobie za to? Czyż jest dar piękniejszy nad serce dziecięce, więc miłość serc naszych dajemy w podzięce. Pamięć w naszym sercu zawsze zachowamy, że tak kochanego tatusieńka mamy. Cóż my dzisiaj tobie, cóż my dzisiaj damy, nasz dobry, nasz drogi tatusiu kochany. Ni cennych prezentów, ni złota nie mamy, dla ciebie, tatusiu, nasz bardzo kochany. Tyś o dobro nasze stale zatroskany. Ty wciąż o nas myślisz, tatusiu kochany. Dużo na świecie, dużo jest ludzi. Wśród nich mój tatuś, co się tak trudzi. By w naszym domu nic nie brakowało, kocha mnie bardzo i siostrę mało. Swojemu tacie, co tak pracuje, uprzejmie z serca bardzo dziękuję. Tatusiu,
Życzę więc ja z innymi, bądź szczęśliwy między swymi, niech ci szczęście wieniec plata, żyj nam w zdrowiu długie lata. Radość niech ci w życiu góra, tego życzy ci kochana córa. Drodzy tatusiowie, wszyscy przyrzekamy, że będziemy grzeczni dla ciebie, dla mamy. A dzisiaj rodzice przyjmijcie życzenia, 100 lat w dobrym zdrowiu i marzeń spełnienia. Przed snem wrócił bajki baj baj i kto przybiegał z psem, kiedy maj się miał, kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd, gdy kryłam wielkie łzy. Najmniejszy kąt, co wieczór obraz ten kołysze mnie do snu. Tato młody jak maj i mama wśród bzów. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców.